Indonesia adalah rumah bagi hutan hujan tropis terbesar kedua di dunia setelah Brasil. Keberadaan hutan hujan tropis ini sangat penting untuk menjaga keseimbangan lingkungan. Namun, hutan hujan tropis Indonesia saat ini menghadapi ancaman seperti deforestasi dan perubahan iklim. Kita harus bersama-sama menjaga dan melestarikan hutan hujan tropis ini untuk masa depan. Jadi, mari kita jaga Indonesia dan hutan hujan tropisnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen video ini.